Witam Was pięknie. Posłuchajcie o pół litrze, o ćwiertce, o achtliku, a o sztamperli. Jak się Wam to moi wyrządzani, jak to moi wyrządzani mocie radzi, to mi dejcie lajka, a subskrybujcie mój kanał, co by ta nasza cieszyńska rzecz poszła do świata. Roztomili o gorzołce by szło kupa napisać, a nie napisać, bo przeca się oni jaj śpiewo, pieśniczki. Bez maladycki je dobro, bo gazdowie ją piją, a przedują za nią obili, a ponikierzy oni śpiewali jako o ciotce, a że jej nie pili jako wczora. Dycki się ją piło, roz z głową, a wiele razy ni. Ale tyś wszystko bez mala je dla ludzi, iny trzeba umieć to używać. Kiejsi hańdowni, ale jeszcze te razy, za gorzołkę na dziedzinie człowiek poradzi dostać kupa wiecy. Dorządzić pomoc, lebo posprawować kajco. Nie trzeba ani grejcarów, ale trzeba było mieć flaszkę, a ty były roztomańte. Jak gazda szedł do sąsiada po pomoc, albo cosik pojczać, baj jakąsik maszynę, to musiał mieć pół litra. Ta flaszka była jak porządny grejcar. Gorkiej w niej był samogun z ucherek, rozolka, lebo dobro reżno. Pół litra trzeba było jednako schować za posek, lebo do wielkucnej kapsy w mantlu, co by baba nie widziała, bo dycki ojczała. Jak dosik szł z pół litrym, to dycki się szło dorządzić, bo to już było cosik. A na dziedzinie wiele razy było tak, że jak jeden drugiemu pomógł, to choć flaszkę przyniósł, a się ją chnet wypiło, to potem zaś ten drugi przyniósł pół litra, bo sam czegosik potrzebował, a tak się to kulało dycki od chałupy do chałupy. Na wesielu też starosta na stoły dawał inne flaszki po pół litra, a wiele razy było tak, że nie postyrczył ich nosić. Na pół litra się każdy dziwał jak na coś słusznego. Za co szło kupić kupa wiecy na dziedzinie wyrządzić. No ale przeca były jeszcze ćwiertki. Ćwiertka gorzołki to była połówka z pół litra. Wiecie, takowną flaszką do sąsiada po pomoc z takowną flaszką się nie szło. Ale była dobro, baj jak gazda ze starzykiem chcieli w zimie w szopce wypić, a nie mieli moc czasu, bo ich baby goniły. Tuż z takiej ćwiertki było oto po 4 sztampelle, nic moc, ale zagrzeć się kapkę szło. Choć się prawi, że gorzołka grzeje, ale nie obliko. Ze ćwiertką gorzołki było tyle dobrze, że ją szło łahko schować do kapsy. Dycki z niej szło wloć kapkę gorzołeczki do teju, abo se popić, jak żaden nie widział. Ćwiertka była na ozajst najlepsza dla dwóch chłopów, jak se chcieli wartko wypić przy robocie. Był jeszcze achtlik, to była połówka ze ćwiertki, tuż już takowne ganz nic. Achtliczek był najlepszy dla starzika, kiedy na niego prawił, że to jest kochutek. Do achtlika nie było trzeba ani sztamperli, bo się go lizało po kapce, a przeca achtliczek był pram do kapsy, a i do tej, a tej w galotach, tuż starzik mogli z nim drepsić, a starka se myśleli, że to jest coś większego. Tuż dobre, ale do czego się gorzołkę loło? Na najwięcej do sztamperli. Na sztampelle nakierą się jeszcze prawiło półka, sztacheta, kieluszek, lebo półkwaretka. Zależało z jakiego szkła była zrobiona. Wiele razy gorzołkę się piło stojmo, tuż stykła jedna sztamperda, bo się piło dokoła, ale byli aj tacy, co gorzołę pili z kwaretki, do kierej się loło ćwierć litra. No ale a i baby piły gorzołkę, baj na szkubaczkach. Gazino postawiła na stół sztamperle, a pół litra ważonki. Wiele razy jednako było tak, że baby miały barży radę kminkule, książęcą, sztelówkę, tatarczówkę, lebo zozworówkę. Po niekiedy jedną sztamperlę lizały pół godziny, ale a i tak było fest wiesioło. No ale nie daj Boże, co by ktoś komusik przyniósł pół litra gorzołki, kierej by nielza było wypić, ba i taki slywki, to w ten czas długo żadnej pomocy od sąsiadów nie dostał, pokiel nie przydrepsił z czymsikej, co szło wypić. Gorzołka bez mala jedlo ludzi, ale trzeba tej gorzołce rozumieć. Kupa nieszczęścioskr z ní było na dziedzinie,
i furdie, ale wiecie, wiele z nich wylazło radości pieśniczek a srandy, to iny wie próżno półlitrowo flaszka, co stoi kansikę we szpajsce.